jedan poznatni čovjek. Šta vam? Kaže opet sad slab. Oči moje kletom bi vas kleo, što vas šeitan na ruke uzeo. Odneste kroz torbu staru. Ja rekao točeno, neće otići. Gotovo je sad, zamijenili smo. Ne mogu ja čupravo vidjeti. Eto natočio je čovjek. Srebrni brik u ruke uzela, raskopčala suncu njena bela, a i dlani vodom izvunara, srce moje kida iz njega. Dobro, gdje šta? A i dlani vodom izvunara, srce moje kida iz njega. Sad je na me ono ustana, Oni! što učini žalostna mi majka. Tri sam rekao ja u ovom satu, vječajte me okoninom vratu. Tri sam rekao ja u ovom satu, vječajte me okoninom vratu. Je li gotova ova pjesma? Ima li još? Hajde.